Huriani Tuhata na adong di bagas joroon, songonina adong na mengikuti kebaktianon melalui live streaming. Selamat Jumat Agung madihita salhukna. Hurian na hinokop di Tuhata Yesus Kristus, marpungudo hita di tikion, marningok jala makamalatehon balgani holong ni rohani Tuhata tuhita. Naradei bana sumiahon hosana di haupinar silang, lawama morsan dosata. Marhite pakokopon nai dibuka ibana dodihita dalan hanguluan. Alani tama iko pujiot taibana, bongot mahita tu bahal ni Jehovah, marhite-hite hamuliateon, tai dehomma di didolok adui. Silam di gulgatai
marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anak nga Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di parbadia nato mapalangit dohot tanoon. Amen. Nagabi panguloy do Kristus pa imamate, pola tung mate tarsilang. Di dia akasorok mi alihamateyan, di dia pangagonmu ale banuatoru. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Oh Tuhan Yesus, biru-biru ni debata nama morsad dosa nami. Na jongjong dong hami di jolom merningot ho nagaktung di silangi. Takas do waktu si hami habibirnik ni natinaonmu di dolok Golgata. Tukki do hami nuaing merningot dosa nami nama korhon hama matemi. Asi maroham urupi mahami asage upani halu jaon mihami. Amin. Silangmu Kristus tada di halamu, pahi sarto di nama gopui, mangalono konsa sudi dosanu, abau tulong asini rohami, namu nani urasan sia dosai ala mudar munane useonu di Golgota di hamama tepi. Tangion hamu mapatik ni debata imana tersurat di Hebrew 10:2 ayat 2. Tabering ma iduk ni haporsiau ni jaladapa ujuk kosa. Ima Yesus nama naoton parsilangoni. Sikak nilasi roha tohap naihian sodie tongi haleau hailaon. Gabi hudul di siamun ni habangsa ni debata. Atong rak mangidugu gomahita tu debata mangulahon patikna. Ale Tuhan debata saya para gugoi mahami. Mangulahon na hobar to patikmi. Amin. Ang lagi nurga turohaku.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus na tersilang alani dosa nami, narodo hami tu adopanmu manopoti dosa nami na gudangi. Nunga roho makokop hami, marasini roha di hami patupahon hanguluan nami. Alasai ulur pemiat di roha nami hosom, late dohot pamalosoni, nama baik tertait roha nami, mangulahon na jat balos ni najat, pangisahion balos ni pangisahion. Sai pasunggulhon matoktong turohanami pakokop mi di hami, asa tarapul situ turohanami majauho, asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapod di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taring tuhasesan ni dosata. Humokop hita gabi dosa do ibadah naso tumada dosa di bahid debata. Asa gabi hati goran debata hita marhite-hite ibana. Hasangapun madi debata nadi gijang. Amin. Hatani debata turpuk di perningotan hamamateni Tuhan Yesus sadarion imana tersurat di Psalm 22 ayat sadasa rodi ayat onom edde sian si Daud ali debatakku buasa tung tadi konon muau saya mad Daud doa hatani hangku kon sian hatuaokku. Alaina badia do anggoho marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi jala malua manas jadi malua manasida. Marhaposat tuhodo nasida jadi dang tarurak. Ido sahatna. Martua do akana tumangyon hatani debata. Jalana pos naupiopsa. Amin. Dengan ni wasal Yeah.
Tidak kon maha porsiao tai songon nahinda tidak kon di dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan na tumba palangi dohotan au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imanat ini bihon di si Maria nagabega biasiat to di parbadia adorang sohagubuhan Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman di silatus. Nama te terpajal do ibana di hopinar silang. Na tuba-tuba nuatoru dung ditanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Na manai tu surgo. Lau hudul tu siamu di debata Jahoba. Amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pai mamulak soko tu tanoon. Manguhumi halak na mangolu dohon na mate. Au porsea di to di parbadia. Jala dong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, doho dihasisan di dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangolu sogok daging halak naung mate, doho dihangoluan nasora suda. Amin. Sunggul-sunggul dihita di parningotan hari hamamaten itu Tuhan Yesuson. Na parjolo parningotan ari hamamaten di Tuhan Yesus sadarion Jumat 20 Maret 2024 parningotan ari hamamaten di Tuhan Yesus ibadah masuk 5 hari songon nasomal pukul 6 pukul 8.30 pukul 10 sada pukul 10.05 dohot pukul 10.08 di sude ibadah di patu pado ulaon nahohom jala diuduti dohot ulaon nabadia. Sadarion Jumat 20 Maret 2024 di jala do sumbangan bunga altarsian keluarga situa Salman sejabat boru sirait sian sektor Kalibata hamauliateo di ulang tahun pa ono Pluto luhon tauton amang situa Salman sejabat tongon sadarion 20 Maret 2024. Napa dua hon buha-buha ijuk. Minggu tol Bulsada Maret 2024 pesta parjolo ari haheheon di Tuhan Yesus. Buha-buha ijuk pukul 5 digabung dohot ibadah pukul 6 wib. Gabe masuk ma pukul 5 wib. Napa tuluhon Senin sada Maret 2024. Di patu pahuriat tado pesta paduahon perningotan ari haheheon di Tuhan Yesus. Ibadah masuk pukul 10 sia wib. Di sosoi itu sudah parhalado do ruas asaro madohoti acarai. Songoni masunggul-sunggul dihita di pesta perningotan hamamaten itu Tuhan Yesus. Mari di maida. Uhut tapasahat pilihan na parjolo dohot imasad ado sadabik. Yo
mulai dehon ayat tolu. Tato rusut tayo topan. Dameni debatan na sumurung sian saduhut naroha. Ima na mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan gorni Tuhatta Yesus Kristus dihita nadong naing di bagas joroon songoni dohot akadongan nama dohoti acaraon marhiti live streaming manang di dia pehitan waing dipakulingi hatan itu hatta duhita apala di parningotan ari hamamatin itu hatta Yesus Kristus sedarion imahatan di debatan atar surat di Heber biddu 10 Mamuka sian ayat 10 rodi ayat 25 songonomma didok disi. Omma padan si pajongjongokku tunasida duksal puaka arii ninna Tuhani. Lehonokku maka patikku tu bagasan ati-ati nasida jala surat tonokku mai turohana sida. Jala nasotu pabe ingotokku dosa nasida rodi hajahaton nasida. Anggoduk sesa akai dang bemasa pilihan pardosaon. Atau ngaliak kadongan adong do dihita khiras ni roha lau bongot tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Ai dibuka do dihita dalan nai baru jala na mangulu sian ribe-ribe ima daging nai. Jala adong do dihita malim na bulun si gonggom bagas ni debata. Di baheni tadapot ma marroha nasitong di bagasan haguguk ni hapor siaon. Dung diurasi rohatta. Unang be di solsoli panggorani rohai hita. Jala dung diburi dagikta dohot aik na yas. Momosma tatiop pakirimon nata parhatopoti ay haposado na marbaga-baga hotca. Masih atoa mahita, masih pajujuan
tuha holongon doh tuaka ulaon nadinggan. Unang tatadikon parpungat tahian songon nahina somalhon ni nadiba. Tung masipay ngotam mahita jala lamimanian ala lam jonok di idahamu ari ima nagabe sahana. Nagabe songon topik ni parningotanon didok dibuka Yesus do dihita dalan nay baru jala na mangulu. Hurian itu hatta ari hamamatin itu hatta Yesus Kristus nang mangalehon pangatusion tuhita. Nama dok nunga sikop haluota bahwa keselamatan kita telah sempurna melalui kematian Kristus, melalui salibnya, dan melalui kasihnya yang anugerah semata. Alaniaha di padan nerudi molotajaha di buku Tulu Musa Saplonom ataupun Imamat 16 digobarhod dodisi di patorang ima taringo tua kapilian hasesan ni dosa iko patupon ni malim dui ganup jolma naro lau pasisahod dosana marhite na mamilihon pilihan situtungon jalanang malipe iko patupahonido mulu malim naik pasisahod dosana iko pasaha pilihan situtungon marhite lubu dohot marhite biru-biru tuaka natorop sudi digobarhon taringo tuaka hasesaan ni dosa ido didok diaya opat ni Heber bidu 10 ay daktar bahe mudar ni akka jonggi manang habing raduk pasaihon akka dosa lapatanna daksai marhite pilihan situtungon nasongoni gabe sikop ma hasesan ni dosa ale marhite dia do marhite mudar ni Kristus naung pasikop menyempurnakan akan keselamatan itu. Tetu odo naneng dohonon ni parningotan ni ari hamamati ni Yesus. Jala nagabe makna ni hamamati ni Yesus tutonga-tonga ni ngulu ni hita hajol maun. Nuang buadu hita mangalapati silang ni Kristus. Buadu hita neng mangalapati silang ni Kristus. Didok sada padibisuk jika Kristen itu adalah Kristus nina, maka salib adalah kunci untuk mengerti akan Kristus itu sendiri. Dan bila belum mengerti akan Kristus, maka kita juga belum mengerti akan arti salib. Jadi lapatan nadak tak sirah kita silang ni Kristus. Molo tadok na porsia di Kristus doau, halak Kristen doau. Ada daktar sirah kita sial lapatan ni silang ni Kristus sendiri. Tatu marhiti sianodo hitan waeng makanguluhon merenungkan marhite pesta sederion. Naneng dohononna apakah arti salib untuk hidupku? Do lapatan ni silang idingudukku. Apakah salib hanya sebuah lambang? Apakah salib hanya sebuah kebanggaan? Apakah salib ketika saya lengketkan di rumah saya segala sesuatunya selesai? Apakah ketika aku mampu mengalungkan salib yang begitu mahal, mungkin berpuluh juta dan ratusan juta, bahwa saya memahami apa arti salib? Belum tentu. Songoni pakilalata. Buidu kita sekedar bangga dengan salib. Namun kita tidak mengerti makna dari salib. Alemar hite parningotanon neng dilehom matuhita
Pangatusion ni silangi. Ahado na neng dohonon ni silang ni Kristus. Tungulunya kana porsea. Hobar tu topik tenaking di dok. Dibuka Yesus do di hita dalan na baru jalan na mangulu. Marhiti siya ni hita nang mabuat pangatusion. Salib adalah dalan na baru. Di ngulutta. Manang neng dohonon na silangi naik pai baru ngolukku. Naik pai baru hapor seaoku. Asa saya totong ibaru panadauku ibaru pakapor seaoku diganu pari dohot diganu tiki. Ikut totong gota pai baru hapor seaota kamanginang. Ganup tiki. Alana unang lupa hita. Hapor siaun naso di pai baru boido sahak tu nama dabu tu sikap nasadisme. Seorang yang dikatakan memiliki agama sekalipun, agama yang fanatik, agama yang terkenal, agama yang terbesarkah namanya, atau agama yang bagaimana, tanpa membaharui dalam imannya, jangan lupa bisa jatuh pada sikap sadisme. Secara tidak sadar gudang dua agama di Portibion. Ketika dia mau mengatakan asapolin ajaran ni ugamona. Tapi mampu melakukan bentuk kekerasan, penindasan, dan bentuk tindakan-tindakan yang lain. Nang marhiti silang ni Kristus. Waduh hita naik pai baru pak kapor siota do panadota di Kristus lapatanna unang madabu hita. Unang madabu hita. Tu sada sikap nabui do honota tang justru lemak kangeluhon pak kapor siota panadota di Kristus Yesus. Adi waduh hita nang mamereng. Ai isi do nama persilak ke Tuhan Yesus. Apakah yang disebut dengan ateis? Bukan. Apakah kelompok yang disebut dengan komunis? Bukan. Tetapi adalah orang yang fanatik dengan agamanya dan yang menganggap hanya agamanya yang terbaik. Ritual agamanya yang paling sempurna. Tapi yang mampu mengatakan, parsilakon marutako sama ibana. Adalah mereka yang sangat fanatik dengan agama. Kita bayangkan, fanatik dengan agamanya, tapi mampu melakukan sadisme, penyiksaan. Seperti tidak ada rasa kemanusiaan, bahkan ditertawakan. Gabili lucon. Apa yang dialami oleh penyiksaan Yesus itu sendiri. Mulut taberek siani. Aido itu nama agama. Ido madokon agama natikos. Ido agama namurni dalam ajarannya. Kudang gogamo di dalam sepanjang sejarah. Madabu tu sikap nasongonon. Tapi kenapa bisa terjadi ketika tidak mampu membaharui pemahamannya tentang ajaran agamanya sendiri. Nuaing hatani dibata bibil tahun yang pangatusiot itu hita. Asa dipai baru pangatusiota pakaporsiota dipai baru. Asai barunang ngulutta jalan yang dohonon na disi bohado hita asa mangulu di bagasan Tuhani hobar tulomoni rohana. Omana perjulu nek taberek silang ni Kristus. Napaduahon silang ni Kristus. Di sana kita akan melihat apa yang disebut dengan pengampunan. Hasesani dosa. Tanpa salib tidak ada pengampunan. Alana taida dui. Ahado hata
nanidok ni Jesus duktar paja libana. Duktar silang ibana. Dang gabi mabuburaya lay dok. Aliyamang marpamuati maroham. Di nasida. Edang diboto nasida na bineneng. Wow. Indahnya sebuah pengampunan. Di tengah siksaan, di tengah penderitaan, di tengah hinaan. Namun yang muncul apa? Pengampunan. Dakolani. Adong godongan ni Yesus narap tersilang. Mereka telah memang divonis harus hukuman mati karena mereka adalah penjahat kelas kakap di tengah-tengah masyarakat Yahudi. Ngegudang jolma na diberlaku kok kalakon secara tidak wajar. Ngegudang ngartani halak. Dakolan secara politis na sida harus menjadi residivis. Ale memang pelaku kejahatan itu dia kona kapat dibisuk ni pada nai baru. Ada dong ngotong di sitong tidak mau mengakui akan keberadaan Yesus. Ali saya di sini adonggo nama dok. Ali adong muse rosia pamangan ni Yesus. Ingok ma sadari ordo horap doho tahu di paradiso. Pengampunan. Di tengah hidupnya tidak lama lagi. Mungkin tinggal jam. Dia akan berlalu. Namun ada pengampunan. Wadung nguluniak karena porsia songon natarok nakingan. Menyadari bahwa tanpa salib tidak ada pengampunan. Takas dui namasa disilang ni Kristus isa diri. Noaing hasesani dusei. Nek sahat dui di nguluniak ka na porsia. Jala dohono ni Jesus do tunguluta. Songon nanidok na tu para jahati. Sadariod doho rap doho tau di paradiso. Aku mengampunimu. Aku mengampunimu. Dinasa dosam. Dinasa hahurangamu. Napatiluhon na dohono silang ni Kristus tuhita. Di parningotanon. Silang ni Kristus naing mabuak kita. Dohok palua hok kita. Sian jolma nalea gabe marhamuliaon. Dung madabu jolma tudu sana parjului nunga dihaliau kita mengulu. Hubungan antara manusia dengan Tuhan yang mencipta kita telah terputus. Alai silang ni Kristus. Mabek kita gabe marmulia. Mabek kita gabe marhasangapon. Itu memang didok si Paulus dok dipengok di sada Korintus sada 10 Hauton do silangi di rohan yak kahalak naneng mago. Memang ketika itu dipahami itu hanya sebuah hukum Roma. Untuk menghukum mati seseorang yang dianggap memang harus dihukum mati. Mulu mengidesi ini memang hautodui. Kenapa mau harus dihukum mati? Kenapa harus mau disalibkan? Ala yang gue dihapor siau tamat dok daong. Ala ni silang ido gabe ditugu hita. Sian haleaon ni portibion gabe marhasa ngapo ma. Ngulu niaka na porsea di ibana. Silang ni Kristus. Lasimana paupaton. Ima silang napadu muhita dohot debata. Itu lambangi. Garis lurus ke atas hubungan vertikal kita dengan Tuhan. Namun juga harus secara bersama. Secara horizontal. Hubungan kita kepada sesama manusia. Di padumu hita jolma tu debata alelos ihudo nak padumu hok kita jolma manang dohot dongan jolma.
gabi taruli horong, taruli parsaoran, taruli ngulunay baruma, ngulun yakkan aporsea di silang yalani, marhide parningotanon, neng dijudu hita, neng Roma hita tutoruni silangi, tutoruni silang ni Kristus, alaniaha, ay jupak kita ma disilangi, ngulu nai baru, jupak kita ma disi hasesan ni dosa, jupak kita ma disi ngulu nagabe marhamuliaon, jala jupak kita ma nunga di padu muhita dohot debata. Amin. Martangi yang mahita. Ima tutuali Tuhan. Namar ningot duhami di pakokko pomi saderion. Yakana porsea di sadok portibion. Asahu hanguluho kami Tuhan tutu pakokko pomi ima silang mi. Asa gabi pai baru hapor siau nami, pai baru ngulu nami ma silang mi Tuhan tutu. Gabi nam huboto hami mangulu di bagasakko. Jala gabi tarudi duhami Tuhan tutu marhiti silang mi di hasesan di dosa. Dinaguk dosa hami, dinaguk kakurangan kami. Alai Tuhan, marpamuati dorohan tetong marnida hami. Hami halak pardosau. Jala gabi marhamuliaon hami, marhasangapok kami jolma. Alani silang mi. Ali lumubi Tuhan. Gabi di padumuho hami dohot debata. Nok sirakian alani dosa ni hajol maun. Alani muliati ma di silang mi ali Tuhan. Ajari mahami marhiti todim. Lampu hanguluho kami. Pakkokko mi di ngulu ni sude akka na porsea diho. Mau lihat ma di sudi dengan basam dohot holong ni roham dohot di pakko kepemi. Shalom mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nok paluaho kami. Amin. Di nama redde hita laos tapasaha ma peliata 2A dohot 2B. Oh
dosa patuduk konang, o mamang ondionang, rambut situ doang, mudar mima muriang, napogos dan olawong, o maart makitoko.
kadonga sa porsiaon, saunari, masuk mahita tu ulaon na hohom. Paihut-ihut si tonon itu hatay diduluk Golgata, humokop jolma pardusa. Alani, tapahibul, jala tapauduk marohata, paihut-ihut si tonon ni tu hatay, masuk mahita tu saat teduh. Amin. Marede mahita sian bukit di nomor 70 macada. Tamado biru-biru noktar bunui majalu hagugun dohot hamoraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamudiateon hasangapun dohot puji-pujian. Amin. Tungi si manuaik porsea di jamitanami. Jala tangan di Jahoba tungi si ma nauk tumadasa. Ai si burdo ibana tubu songot tubur dia dopan nibohina. Jala songot tunas sian tano nama hiang. Da ngadok hinauli ni rupana manak kamu diauna. Yahuda hami bana da ngadong rupana ubay si halomohonotton ibana. Dileai jala di pasiding jolma do ibana. Bawa na somal mangae pardangolat dohot sahit ibana. Pola ditabuni hokalak buhina maradopon ibana. Di bailiana. Jadi dak pola hurajumi hami ibana. Tongod dua kasahita di sungi bana jalak kapardangolata di porsan ala yang gorohata madok di batado mamicang mamukul dohot pasi palibana hape ala ni pangalau siota ibana tartulang binahin ni hajahatot ta ibana mabugang ape tu ibana picak-picak parhitian ni hasonangapta jala binahin ni bugangna madum ita hilala duh hita lilu songo biru-biru ganup masih todong dalam nabi. Ale hajahaton ni hita sudina di honahot jahuba di bana. Di pasipal pe ibana say manaon-naon duanggo ibana. Dang manang makulik pamanganna. Songo biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan. Jala songo nanak ni biru-biru na hohom marodopot jolma si gusting ibana. Tung naso dibuka do pamanganna. Marede hita.
siya ladang na manuguh ni bana di soro na sida masahalak ima si Simon siyan kerene do guarna. Tu ibana ma di paporsaton hau pinar silangi paihut-ihut Jesus. Mangihutton ibana torop halak na kabaruburu na manangisi jala mangedungi bana. Jadi di dopakot Jesus manasida ni nama. Hamu wakaburu Jerusalem munang maau tatangisi hamu. Dirimu na doho anak komu nama. Aina Roma kari sugut dohonon nama disi. Martua makanahol. Akaina nasodung tubuan jala nasodung panarusan. Disima pukau ni halak madok tuak kaduduk. Tinggangi mahami. Doho tuak kator hukupi hami. Ay molo songono pabain nasida tuak kahau narata. Ahmat agamon masa tuhau nang masak. Alai ditogihut dope dua halak nari para jahat si pamateon rap doho tibana. Asaduk sahat nasida tuduluk namargoar pertakurahan. Diparsilak kombaibana disi rap doho takka para jahati. Nasada tu siamunna. Nasada nari tu habirangna. Jala diduk Jesus ma. Aliyamang. Marpamuati maruhammi dan nasida. Aidang diboto nasida nabi nain nasidai. Lau marbagi ulosna majupuk nasinurak manasida. Alai di surat silatus masada buah-buah di palohok mai tuhawi oddo hatana. Jesus halak Nasaret raja ni Yahudi. Jadi torok ma Yahudi nama jaha buah-buahi. Ai jonok do hutai. Ai jonok tu hutai do hapa jalan ni Jesus. Jala tarsurat do di hata Hebir, di hata Rom, do di hata Junani. Dungi do situan yakka Yahudi matusilatus unak surati. Raja ni Yahudi. Alaina ni do naima audo raja ni Yahudi. Dungi dia lusi silatus ma nahu surati nok sinurak doi. Maredde hita. Maroham nung apola matemo ala asini roham jakko nauna dangolo sayuno sitoniko. Alai dilialiai akkana mamulusi do ibana akka dipeleng-eleng ulu mandok. Hona mangalokai joroi. Jalan apa jong-jok kocca di bagasat tuluari. Palua dirim molo natutuho anak ni debata. Mijur mahosian hau pinar silangi. Sumatu sido pangaliai ni akka situani malim si boto surat do situani bangsoi. Adi do bi. Iya na asing di palua. Dirina sotar paluasa. Raja ni Israel do ibana. Atong mijur ma ibana sian hau pinor silangi. Asa porsea hami di ibana. Naong dihapusi de bata. Atong ima padua hon ibana nuaing. Molo na melomoro hana. Aininna do anak ni de bata do au. Lasong nido pangaliai ni panamuni. Narap dohot diparsilakon dohot ibana. Aida da Kristus iho. Padua madirim nak kami atong. Alai dia lusidongan na ibana. Dipicang maninna. Dang dihabiari ho hape di bata. Atik perap kona uhup pita. Uhum nati gordo natu hita. Aita jalo do upa ni pabahenata. Alia yang gue ibana. Dangarong diulan na sotore. Laos nin nama. Oh Jesus. Ingo tau yaduk sahat to. Tuhara jawab mi. Gabini na Jesus ma mandok ibana. Situtudu hatakot tuho. Sedariod doho rap doho tao di paradaiso. Alai olak ni hosniari rodi pukul tolu hulumma sadok tanoi. Alai tar di pukul tolu di pangyar Jesus ma suarana diangguk ma
Ali debatakku, buasa tung tadi konom mau. Alayu begini nana diba si anak kana jongjong disi nama Josi Elia do. Jadi dung diboto Yesus nong marujung saluhu na sajupang natar surat ini nama mau asau. Jadi adong madisi isian ni tuak na asom. Jadi dibutungin na sida malimut tu bagasa tuak na asomi. Di palohok mati sada tolong lau manurdukon tu pamanganna. Jadi dung di jalo Yesus na asomi nin nama nunga marujung. Dungi di pauduk mauluna pasahat tentodina. Dungi marsuara na gugu ma Yesus nin nama amang tu bagasat tangamu ma upasahat todikku. Jadi dung didoki tosma hosana congcong mahita saluhut. Mahita Laos dinasatok kini mariba mahire-hire na di bagas joro sian gijang roditori dungi humutal matonai mariga madohot akka batu mamak muka maka tanoman dungi hehe ma daging nitorop na badia akka namudum disi gabe ruar mana sida sian akka tanomani jadi dung hehe Yesus rodo na sida tu hutan abadiai pataridahon na sida tu torop halak aledung di ida iduk ni soldadui rap dohot akka donganna na jumaga Yesus lalui ro di akka namasai mabiar situ tu mana sida nin nama tutu do on anak ni debata jadi sudina toropina marluhut mainodur masih topuk adorana marnida namasai los mulakma Adia dong madisi torok buru-buru nama natap madau-dau ima akanong mangihutu Yesus ya Galilea pature-ture honibana. Ala tongon hari parhubasan ni pesta na balga. Naeng maunang dia hopinor silang akabakke di hari sabati. Ala ni dipangidu akka Yahudi matusilatus asa disuruh nama ngarosak hai nasida jala di paijur. Gabe Roma akka soldarwi dirosak ma hai ni na parjului
Songonido dongan nanarap tarsilang doho Jesus. Alay duk saat nasida tu Jesus di idama nunga sanga mati bana. Gabe dang dirosak be hai na. Alay ditulak ko sada siya nakasulda duima mudi-mudina tu adora ni Jesus. Jadi manigor puas ma siya ni mudar mardongan naik. Namar nida saido namaka tidak koni. Jala sitong do nahina tidak konai. Ibana do boto sitong ni nanido nai asa anggiat do hotamu porsea. Ay nama salui asa jupang natar surati nama dok dang jadi ponggolon huli-hulina. Duk salpui dipangido si Joseph nasian Arimatia ma tu silatus. Paijuron na bakki ni Jesus. Sisian ni Jesus do ibana. Alay marsibuni do ala ni biar na midak ka Yahudi. Jadi diului silatus may. Dungi Roma ibana di paijur mabakkena. Ale Roma nak si Nicodemus. Imanong Roma na po Jesus bornge-borngen na julu. Dibuat mamir na marsor alwi arga 100 hati. Dungi dibuat na sida mabakke ni Jesus. Dibaluti matu dagangan rap dohot na hutusi. Mangihutton adat panonomon ni Yahudi. Alayadong ma mardonokkon hapa jalan nai sada porlak. Jala di bagasa porlaki adok sada tanoman nai baru. Nasodung hapiahan ni manangi sedope. Asa tu sinama dipiakon na sida Jesus. Siala ari parhubasan ni Yahudi. Ay jonok do tanomani. Ima nagabi sahakna maredde hita. Laus mangaradi mahita tu ulaon nabadia. Kurian itu hatta diari parningotan hamamati ni hatta Jesus sederion udutat tamadoho ulau nabadia obartu natinonahon ni Tuhan Jesus tuak kasisianna adorak so ditakku pibana ulau nabadia ima parningotat tu Tuhan Jesus Kristus tadda hasisani dosa dohot padandai baru taringot Tuhan uluan naso rasuda maredde mahita. Dameni debatana sumurung sian saduhu naroha ima mangaramuti ati-ati muna dohot rohamuna merhiti-hiti Kristus Yesus. Amin. Adi Tuhan debata para sirohana sumurung. Aman amin di banua gijang asiroham topok mahami na pungudison. Adorak ku pangakamian non parpadanan nabadiai lehom matod di purbadia tuganupami. Asa ditubuh kaporsiaw na mangulu di hami.
Asa posituturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokopami. Pergugui mahami macuadahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuh kaporsyaon na mangului. Saitaiti rohanami asalam malungu kami tu benua gijang. Asa siya masihol kami pay maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Dihitakkan na pinarhamaol ni dibata itasakap nueng mangaton parpadanan nabadiyay. Di banita tibang majumulo manang natau hita marulaon nabadiya. Asa unak konauhum manangisi siyak kitaon. Ay holan nauduk roha jala namanol soli rohana ala ni pabayanan na soture. Jala namanopoti dosana. Jala na porsia di hasisan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na doho marulaon na badiya. Munang bedio luisi bodis. Munang bedi dati mardosa. Tukpa daw hamuma rohamuna siya ni. Tungkot apok kamu mahosom doho late ni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate. Jalanong mulak mengulu humokopamu. Asa tao hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini. Tatak kasih majolo rohat tabi. Jala adusi hamuma suku-cukunon jong-jong mahita saluhuna. Na perjulu di perhatuturo hamdo halak perdosa hosiak katutubum dohot ala ni pangalosim di patik ni debata molo di perhatuturo hamdo dokma olo. Namarsak doroham ala dosami jala dipangi doroham naing melua honwaik siad dosam molo songoni roham dokma olo. Di parhatutur hamdo nang ro Tuhan Yesus Kristus tutano o panguluho perdosa. Ibana nang mate doho muda manguluho makopo mamor sajala manesa dosam molo songoni di parhatutur ham dokma olo. Olo doho manggotapon siar roham lateni roha doho tosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardenggat doho talak na mangarsahiho. Jalanolo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham sesaun ni debatasu di dosam. Molo songon ni roham dokma olo. Atong tapo dukbe marohatta jala tatoposi sudi dosata ihuttom matang yangot di bagasar rohamu nabi. Ali Tuhan di batama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa godang dohami. Ay jujut tulau si hami patikmu. Tamado hono hummu hami nuaing doho sugut. Molo balot sonommu tu hami hobbar tu pabainan nami. Ali ala ni godang niasi doho tolong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong ni lihommu humokko pami. Ala ni ubay na hupami mangido tuho. Asi maroham di hami, say jalo mahami, say sama sudido sanami, jalale hotod di porbadia tu hami, asa margugu hami mangalo nasa dosa, doho mangulahon na hobbar tu lomo ni roham, saliling di tanah oddo hami. Amin. Atong dihamuak ka namanopoti dosa muna. Jalan mauas di asini rohani di bata. Saya sahak matuhamu na hinaporsyamu na mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu pos marohamuna. Nung ngasesa sa luhud dosamuna marhite-hite goar ni debata ama anak dohotodi parbadia. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia ma goarmu. Say Roma harajaumu. Say sao malomo ni roham di banu tongosong na di banu agijang. Lehom matuhami sadirok kanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Urak kami tu gihut tu pangujunan. Pelua mahami sian pangago. Ay horo na punah harajaon. Doho tagugun. Rodi hasangapon saliling ni liling na. Amin. Hudul mahita. Laos Marede.
sineat dikau na pinarsilang roham tokong daulat nanuju kotar silang maruta kosa dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngenai uju tarjehe bana didok mama uleate dungi di ponggoli mai di palehom matuak kasisianna huhu madidok jalo hamuma jala pangam ma dagik kudui nanilehon tuhamatean humokopamu baik kamu masongoni bain parningotam muna diau jala duksun na sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tunasida jalo hamuma sudi hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru mau marhite hite mudarku nani sehon humokopamu bain hasesan di dosa sai baik kamu ma songoni bain parningotam muna diau. Amin. Atong Roma hamu nungaradi sudi ida jalade hamuma dengan bahasa ni debata. Roma hita sasapulu halak sarabongan tujulu alai rikot paboto honon nami bagi anak kami yang belum naik CD belum diperkenankan untuk menerima perjamuan kudus. Mari demahita. Yesus,
Dinamare dehidasian bukit di nomor sia ayat saya dalos jongjong mahita saluhuna. Puji Tuhan debatali todiku jalan asarohaku di bagasan memuji warna nabadiai. Puji Tuhan debatali todiku jalan unak tukal upahod dengan ibasana sudina. Ibana do manesa do sam sudina jala ibana pamalu makasahi musudina. Ibana paluahon khosam sian hamagoan jala dileo tu hodeng gabasa do hotasin roha. Para siroha jala pardengkan basa do Tuhan debata. Lebak terimas jala para siroha gudang. Dang di bait tu hita na hobar tu dusatta jaladang di balocot tu hita na hobar tu hajahatotta. Songo na sini rohani amama tu akan akonna asini rohani Tuhan debata di akan nama kabiari bana. Mengatakas di pati duhod debata holong ni rohanai tu hita dinamati Kristus sumokop pita uju perdusa dope hita atong dalam malua mahita nuaik siar rimasna dunggabi perpitor hita hinorkon ni mudarnai di bahini. Saya pujian di pamangaku dohok rohaku. Dohok nasa pabainaku do Tuhan debata. Olak nion rodi saliling nililing na. Amin tatang yakum mapiliata. Adi di pataman amin di banua gijang hodo haroroan di saduhut. Silehon lehon nadinggat dohok nasa udibasa na mauliutus. Upasahat kami masian na nilehom mitu hami. Pilihan nami tuhok. Saya jalo may gabi uap na hujus di jelum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pelianon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutan dahami gurang ni sileon-leon mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok muliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijak say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say sao malomu ni roham di banu tongoso na di banua gijang. Leon matuhami sadari okanguluan siapari. Sesama dosa nami, songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tu gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho.
Disodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasarhon madamena tutodi. Amin. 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 Hurian itu hatta nama dohoti para mingguan di bagas joroon ale songonido nangak kadongan nama dohoti para mingguanon marhite live streaming manang nadi dia pehamu dohoton kupasahat tamima tetongatongata saluhuna selamat Jumat Agung Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Amin. Naik kan udah saya. Oh ini belum. Serta.